Lo tengo. Mamma mia, ogni giorno è chesto. Chesto fa sempe tarde. Ce l'aggio ditto pure, fa ampressa. Carulì! Ehi, ma tu già sai che tengo che fa ancora, mannaggia 'a miseria! Scinne fa ampressa sto ccà. Eh, senti, ma non tempo che finisco qua, sta roba mia, ti piace, andiamo, bravo! Ma quanto tempo aggia aspettà Si fra mezz'ora nun te veco Io 'ncopp te vengo a piglià Dammi solo un minuto, un soffio di fiato, un attimo ancora. S'è fatto tarde e i' stongo ancora ccà. Ah no, senti, aspetta, mi piace, hai capito che aspetta? Sienti, io nun aggio capito pecché ogni volta che te vengo a piglià me fai perdere sempe tutto stu tiempo. E mi faccio bella, so che sti capelli con una mozza fiato perché piace a te. Vestita bella e provocante piccere. Eh, senti, ma non so come faccio a mettere. Metti quel vestito rosso. O vestito rosso, ma non voglio sul vestito rosso. Ya, mi piace, ya, come faccio a mettere? Jeans e 'na maglietta. Eh, vabbè, ya, mo jeans la maglietta, se ne è asciutto, ma niente, scende la veste, mo vai. Mamma mia, oh, senti, comunque mi ha dato una pressa esagerata, mi piace, mi mangio a preparare quando già si... Niente di meno mi hai fatto consumare 3 giga. Eh, il giga consuma, senti, eh, mi ha buttato una parte importante, allora mi ha buttato, tu mi hai detto dove dobbiamo andare. Vuoi sapere dove dobbiamo andare? Ehi! Andiamo a comando.